Mok kami ni mungke Thagurpara. Thagurpara, bo district? District ke Kuai, ingke village Ramdel ADC village. Blok ingke adi blok Podobil. Podobil. Cha. Hangkai nini busa buti rok no neng naikoloi tuiduloi cari thangani nin thani yaksuk yangui tongkha abono bile. Abono yaksuk yangu tongkha. Hangkai neng lukurok ni thani tamo koi mangnai. Lukurok thani no koi mangnai manai jo. Jata saya no cari demano su yana suri demano nanti kan koi jata. Akon belai ke hambai khapang ni lukurok norok nugui mangkana dada nin bumung tamo ani bumung kai Dorindra Deborma angkai theinai basai ni bumung ke Sampati norok nugui mangkana sini bukuk Sampati sini dara Dorindra Deborma ni bihik theika tai bini busa mangnai gana obasajak ni busa okra ni bumung ang bukuk nano sungnai ni bumung tamo Silota Deborma angkai kusu Khumtaya Deborma khapang ni lukurok norok nugui mankana bini ama thei thangmani yagulo borok bini bufa bai simi tabuk tongnani klaikha bongni thinang tamong no borok wansugui manja tamni himba khale belaike dojak bini bufa no norok nasikdi belaike chukjaya bongni nok nukhung aboni bagai nai tini seng borok ni khokti khnai mangkha tei bubagrani motha tipra motha ngai borok no oro phaichuba phaika angkai norok nukhana tini obahi klai borok lukuni thani chubachu nayo lukuni thani borok ni busabuti no lekha khlai telangnani borok ni kabangma crisis ni jorao borok bahike choli thangnani lukuni thani chubachu nayo norok saiman khana khapang ni lukurok norok jo tono sairik kaham belai ke hambai tamni hinba norok oro borok kubangma basajak nugui mankhana ang tini oro tamni bagi borok kubangma angi basajak ang borok no kok thaisa thaini singnai norok borok ni khoktei saimanana chini ata okra dada Bodon Deborma bini bisingtei ang bono kok thaisa thaini singnai bo tamni bagi tini oro hai khlai kurum kuthumbo phai manjak paikya angkai kisa sai khnare di norok tini bahai ke oro kurum kuthum angai anglainya ni nangkha je जों tin phaimani bukuk Sampati boto thui thangaka ekono bin je nukhuni borok khub ekdom sugiani bagai borok no जों tipra mothani hoje जों bono subanin thayo angkai je bubagra je bo injury ni je songsoi tongmani aboni tui je जों tabo bongno je subanin thayo je bubagra mo जों onek hambai mariwo bo kusung ayok lok tongtu tai je bini nukhungbo hamui thang tongtu angkai je bini busarok je tini je porimani borok school admission mayang tongkha abon tibo जों sallainai abon porewo je bini nukhungni tibo जों ke sallainai angkai je जों mia sungmono refain tongmani o takuk sudono Thagurni binaro जों mia nok payano paisugui haika ambagi जों tinke salthangka angkai ambagi no जों kisa lek thangka ko khunke a sudonya Deborma khai botamo ngi boni aro norok tamni bagai samung tangka bini nok ngka beja sulongno bini nok bai thangka Nograwati phaye angkai Nograwati bai phai thangka angkai no bini nok nukhung soring thangka buinukos tong jamani abono जों bubagrani tuino जों bono nok tangrinani जों sombab dongkha angkai bubagrani je bini tuino जों bini no जों tini जों nok pairi beka joton tini ke pura complete dingkha जों mia dina tongmani जों mon distributor khaja tongman je rifai malia tini जों rifaika bin nok go paika angkai bin no जों distributor khaja angkai norok bubagrani mo thangnai khoroksa takukni sudonya Debormani nokhuk tangai painai hanya hai tini o jagawo tam singkhama oroni theinai bukuk Sampati ni theiman yaglo bini khaksangma panda khlainya bagai bubagrani mo thangnai norok mairam 50 kg rifaika hanya bele belaike hambai angkai chini bukuk Sampati theinani bini busaile sabo
Angkai kisah kok sadi. Dada nini nok ni basai te thoi thangka. Angkai abo thoi bufuru thoi ka bahai ngi thoi ka kya sai kana redi te nini busabuti khorok busuk bahai ke le kapora rok srungai tong nang kisah sai kana redi ang nini khoktei no khana na musungu. Ani beri mereka ambil soal sarba rugi ka, bo dokter pelangka kotor kom kaya, kami malia, dua bulan nggak bojo nyong kata, apa ceng kami malia, thui tanda ka, thui tama sote, ani jaga keren sompati keren, bersama di tong jawa, tabang mana berke palanya kaya, apa rom tani. Obo nini besarok le bobo, Iko mau beri rom. bobo kelas pori tong. Kasih kai taklai, mari pas kaya okara, Okra bobo. iko mau. Angkai kusung ke? Bukan sebano, Sebena pori tongo. kau itu, Angkai tabuk nang saisong nini besamang nanya tui tongo. tui tong. Angkai nang tamrok samung rok lai. Ani samuke kustan kere hiko bolok halo kotor kong kaya tu tak arte ke masa kita jaga bo kere soboti kere dia mati lah sini kita tu Angkai tabuk kaksang ma pandak kanya bagai buba grani motha tipra motha rok mairum ri paima rok le nang bahayang zakha. aku kaya tu ang hamjak ke Angkai buba grani tipra motha mairum rok ri paika tei borokaro samung tanggui bo bunyi nok ho kubai kising no tanggui bo hanya haini naro pai sok pai pika. Angkai nang buba grani motha no bahay wansuka nini bukhawo kisah saikana redi. oh bok kaya tu ang hamanya marika norok mati anak subai payu ni ani kering to mani berat no coba rima ba ang hamjak ini tu Angkai nini besamang nanya nang pori tangnani bahai kelai leka serengri telang nani nang aboni bagai nang tamu decision najak tong bahai nang nini bahai nukung no bahai ke tujului telang cai tangnai kisah sai kanaran. mana kaya ang kuno sombok ni mata jaga bo kere sompati kere emo ang jual besar nani kaya mau pasang mana bopor nani kaya ang putih ke salos nani ani kuno putih sabna ni mata